Вай дахар дуй, вай дахар. Цхьа смысл йоцуш дӀадахийта мегар дац хьуна. ХӀуъа динахь цхьа цель йоцуш хьо дуьнен чохь вехаш валахьа, цхьа цель йоцуш хьо вехаш валахьа, хьо хьайба дуй, мотт ца луш хьайба, хьуний цунний юкъахь цхьа а Ӏалашо яц хьуна. Ахь мел динчух жоп а хир ду хьуна, эхартахь цхьа цель хуьлу стаг, индали цунна чӀогӀа къахьегало цунна, цхьа метте кхачало цунна, цо план туху, цо къахьоьгу, цо шадерг дало цунна. Спортсменаш гиний шуна? Чемпион ваьлла цара мел до дийнахь кхуза тренировкаш еш, ахчанаш дойуш, боршка оьхуш, къаьхьа. И цо хӀунда еш ду и шадерг? Или даьхни дохуш, или слава, наха ша вийцича, ша чӀогӀа ваара деш ду-кх цо, дуьненан ма дуьхьа деш ду-кх цо и шадерг. А бусалба стаг муха хила веза? Эхарт дуьхьа, эхартахь ша вицлур воцуш, пайхамарца, асхьабашца ша хир ву аьллал, и Ӏалашо йолуш деш ма ду бусалба стаг. Аса массо а хенахь дуьйцу дийцар. Ухьуд гӀазот долчу хенахь, и тӀом болабалле, эскар шайн дӀасахӀиттуш болуша, уггар халаниг и тӀом болучу хенахь долу хала хӀума, хала ду боху иза, тӀемаш бинчара. ХӀума дӀадоладалле хӀун хир ду ца хууш дац, хӀингатта массаьрга гӀайгӀа бала. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Джахьш бохуш цхьа сахьаби хилла. Цо аьлла боху: «Вай доӀа дан ца до?» аьлла. «ДоӀа дай вай», аьлла. «Вай хи хуьлу ца хаьа, дийна мила висла ца хаьа, дӀа мила кхелла ца хаьа. Вай тоьли ца хаьа, я оьший ца хаьа, кхунах хир дерг хууш дац кхуьнан», аьлла. «Деле доӀа дай вай», аьлла боху цо. И аьлча СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, ялсаманца кхаъ баьккхина, иттанехь ву-кх. Цо ша ши куьг хьала а дахийтина доӀа дира боху: «Я АллахӀ, кхана хӀара тӀом болабеллачу хенахь, цхьа чӀогӀа оьгӀазвахана волуш, буьрса волуш, чӀогӀа тасалуш волуш цхьа мостагӀа дуьхьал кхийтийтахьа шена. يقاتلني فأقاتله. Тхо шиъ чучча гӀур волуш олуш ма, чучча тохар йолуш дац, иштта цхьа дуьхьал кхийтийтахьа шена», аьлла боху цо. Цунна тӀаккха цул тӀаьхьа соьга дӀакхалхавайта, соьга вихийта, цунна тӀаьхьа суна толам ло аьлла, даьхна хилла боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха: «لا يجتمع الكافر والقاتل في النار». Делан некъахь керстаги, керстаг вийна бусалба стаги жоьжахати чохь цхьаьна вовшахкхетар вац аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул деза ду Делан некъахь гӀазот дан, къахьега. И аьлча, цу доӀа ла а доьгӀна, Ӏабдуллас доӀа дира боху. Иштта доӀа динчу кхингахь элира боху цо: «Цунна со дӀакхалхавайта», аьлла. Тхо шиъ летар волуш, чучча гӀур волуш. ТӀаккха цунна со дӀакхалхавайта. Цунна со дакъа эрча даккхийта аьлла. ТӀаккха вукхара хаьттина: «А хӀун дан воллу ахь? ХӀунда иштта до?» аьлла. Иштта къематдийнахь вай АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ду. АллахӀа шега хоттур ма ду: «Я Ӏабдаллахь, хӀей Ӏабдуллахь, хӀун деш хилла хьуна шадерг?» аьлла, шега хаттар дича: «أقول فيك وفي رسولك», аьлла. Хьан дуьхьа, хьан элча ларвеш, хьан элчанна тӀаьхьахӀоьттина дина аьлла, ала хӀума хир дара шен АллахӀна дуьхьал дӀадаьхьна дуй, хӀума хир дара шен аьлла боху цо. ТӀаккха АллахӀна хьалха цхьа Ӏамал эцна ваха лууш хилла-кх цунна. Уггар везниг мила ву? Делан некъа араваьлларг ву-кх, шен даьхница а, шен дегӀаца а ара а лоьху ца веаниг уггар везниг ву аьлла ду-кх хьадисехь, шен ял езаш аьлла хилла боху цо. В общем, тахана и доӀа дича кхана шолгӀа ден делкъамаз хан ма ца хиллера боху, иштта дӀакхелхина Ӏуьллуш хилира шена иза. Де Ӏела, оцу керстанаха цуьнан мара лергаш хьа а баьхьна, дакъа тӀехь, дакъа эрча а даьккхина, иштта Ӏуьллуш карийра шена боху цо. «وكان دعوة عبد الله خير من دعوته». Цо дина долу доӀа, сан доӀа аьлла дика хиллера тхо. Массо а хенахь дуьйцуш хилла цо, шаьш. СаӀд ибн Аби Ваккъас оккхул тӀемаш бина волу персой мохк хьабоккхуш, Къадисия олуш, уггар боккхуш болу тӀом бац, уьш кагбуш болу тӀом. Цигахь толам баьккхина волу иза Делан некъа дӀакхелхина вац кхин. Иза цомгуш хилла велла ву-кх иза. Цо олуш хилла-кх иза, цо дина долу доӀа сайчул дика хиллера вай, олуш хилла боху цо. Цундела вай дахар эдан ца хилийта, цхьа а смысл йоцуш ца хилийта, вай эхартан хӀораммо хӀуъа кечдина доккха дац, цхьа даккхий хӀумнаш вай ца далахь, цхьа кечйина хӀума хила деза вай. Хуьлийла иза Ӏуьйкъана дешна ши ракаӀат суннат ламаз, хуьлийла иза. Я хуьлийла иза цхьа хӀора баттахь цхьа йисана Ӏаш зудчун гуш хилахь цхьа даьхни хуьлийла, я бо бере хуьлийла иза. Я хуьлийла иза цхьа мистаге хьаьжжина хуьлийла. Делахь а, Делах кхоьруш болу нах бац, церан хӀиммат лекхара хила еза. Уггар лекхара церан кхачалуш дерг. Пайхамара ма: «إذا سألتم الله فاسألوا الفردوس الأعلى من الجنة». Ша Деле цхьа доӀа деш, уггар лекхара ялсамане ехалаш аьлла цо. Цундела Абу Бакр Сиддикъ уггар умматехь везачо муха аьлла, пайхамар аьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь шу Ӏамалшка хьаьжжина ялсамане бархӀ неӀ ю, марха кхобучеран Райян неӀ ю, джихад деш болчеран бабул джихад ю, ламаз деш болчеран сутара бойла, фарз ламаз динчул тӀаьхьа кхин суннат боху ду. ХӀора Ӏамал фарзах хуьлу, цул тӀаьхьа суннат дерг хуьлу. Фард гӀазот фард Ӏайн долуш меттигах хуьлу, фард кифая долуш меттигах хуьлу. Ламаз фарз, пхи ламаз а ду, суннат тахӀажжуд ду, кхидерг кхин суннаташ ду. Иштта сов буьлуш берш. Марха кхобучеран, ламаз дечеран, массо сагӀа лучеран, массеран шен-шен неӀарх ю. Шен Ӏамале хьаьжжина неӀарх чуьра кхойкхур ву аьлча, я РасулаллахӀ, аьлла, хӀай Делан Элча, оцу бахьий неӀарх чухула кхойкхур волуш цхьа а вуй аьлла боху цо. И хӀума далуш дан а дуй аьлла, хоттуш ву иза. Далуш. Пайхамар велавелла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ву-кх аьлла цо цхьана риваятехь. Вукху риваятехь хьо хиларе сатуьйсу ша аьлла. Цундела цхьана дийнахь пайхамар хаьттича, тахана тахӀажжуд хьан дина? Ша дина. Хотту жоп луш, жоп лолийша шена. Марха хьан кхаьбира тахана? Даханца дина. Ша кхаьбира. Мискачу стаге мила хьаьжна? Ша а хьаьжна. Ва и хьан, ша пайхамарца дӀа мел дина хилира цу дийнахь. Вайн инна дика Ӏамал яц, цу кхин дика Ӏамал шоьту. Во Ӏамал ши, кхин во Ӏамал шоьту. Ва чу такхуш къинош дац, хьакъахьар дой, цу кхин зависимость хуьлуш, чу такхуш, чу такхуш, чу такхуш, чу такхуш. Иштта дика Ӏамал ша ю, хьасан дика Ӏамал йини. Ахьа тахана хьарам долу бӀаьрг хьаббина я, шолгӀа хьаббар кхин атта хуьлуш ду. Цхьа меттехь бусалба наха гӀо дина я, накъосталла дина я, шолгӀа кхин а дала хьоьга, эхартахь ойла еш. Тахана Къуръан доьшуш ву, кхана кхин а деша дог догӀу. Ахьа Къуръан дешарца хан йолу юкъера волу я, цу тӀе вай хала хуьлу. Иштта долу ша дерг. Цундела хийла гӀазотехь болчу хенахь, Абу Ӏумар Ӏусманас муха аьлла, гӀазот, Табуке гӀазоте боьлхучу хенахь, бусалба нах дуккха а шена тӀе оьху, гӀазоте ваха даьхни ма оьшу, баха ца баха а хала ду царна. Шайн таро йолчара, гӀазоте воьдучух цхьаъ кечве, и вахана санна ял хир ю хьуна, аьлла. Боьлха а боьлхуш, бӀаьргаш доьлха а доьлхуш, дӀаоьхуш берш шорта бу шайн вайн юкъахь аьлла. Боьлха а боьлхуш дӀабахана-кх уьш. ألا يجد ما ينفق في سبيل الله. БӀаьргаш буьзна долуш. Ӏусманас хьалагӀаьттина, радияллаху Ӏанху. 100 эмкал ло ша. Эмкал, 100 эмкал бу. Цу хенахь эмкал хӀун ю хаьий шуна? Вай заман чохь Майбахиг вуй, масалан, ду иза. Мерседесиг ву. И эмкал цунна юй, цунна даа а ду, масала лийр вац цунна иза. ТӀехьа транспорт ю цунна. Массо а хӀума ду цунна и эмкале. Цу тӀе доьттина герз а долуш, массо а 100 эмкал ло ша аьлла цо. ТӀаккха массарна доккха кхетта иза. ТӀаккха бахка лууш кхин а сов бу, кхин цхьа а бу аьлча, юха хьалагӀаьттина. Кхин 100 а ю-кх аьлла боху цо. Кхин 100 а ю, массо а Ӏеламнаха иттуза гӀаьттира цу дийнахь аьлла. Иттуза дара, иттуза дара гӀаьттира цу дийнахь. 900, 1000 эмкал юьззина тӀехь шадолу рицкъ долуш эмкал дайноккха дӀаяхийтина цо. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم». ХӀара де дӀадаьллачул тӀаьхьа цо кхин хӀуъа дац, зен дийр дац цунна цхьана хӀумано аьлла. Ваьлла, всё, яьккхина ваьлла и боху ду цуьнан, ялсамани яьккхина ваьлла. ХӀа? Жа цуьнан ихлас, цуьнан искренность хилар бахьана. Цо хӀинца цо яьккхина гӀо хӀинца а йолуш ю. Цо вакъфан дитина долу даьхни хӀинца а ю боху, цхьа меттиг хӀусамаш ю боху, вакъф цуьнан нийсана. Ӏеламнаха олу кхузахь йолу Мединатехь. Вакъф бохург ду, хӀара хӀусам ма бусалбачу нахана вакъфан дӀаелла ю шуна аса. Йохка а эца йиш яц, бусалбачу нахана чохь Ӏийр болуш дӀайоьду-кх иза. ХӀунда делла цунга? ХӀунда делла? Эхартахь дерг дуй? Цунах ша тешаш волу дела, цунах ша сатесна волу дела. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة. Мила вара АллахӀага юхалург ахча лур долуш? Юхадерг ахча деба дийр долуш, шортта сов доккхур долуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И хаа дела шена. 700 раз сов даккха йиш йолуш ду, и цхьа а чекхйолуш сов даккха йиш йолуш ду. Цундела, вежарий, вай массара эхартахь цхьа церан гӀотто езаш ю. Цхьа Ӏалашо эхартахь цхьа меттиг яккха ховса дезаш ду вай. И АллахӀ реза вай, цхьа Ӏамал, хӀуъа къайлаяьккхина цхьа Ӏамал. И вай хуьлий, вай чӀогӀа къахьегалур ду шуна. Бусалба нахе хьажалур ду шуна вай. Вай дахар цхьа смысл йолуш хир ду шуна. Хьо дуьнен чохь вала а велла, шен доьзал кхин бала а бу, дӀаваьллиг хир вац, цхьанна де дага а вогӀур вац хьуна иштта дӀавала. قد عاش قوم، قد مات قوم وما ماتت فضائلهم, аьлла ШафиӀис. Хийла нах беха, белла дӀабевлла, уьш белла дӀабевллачул тӀаьхьа церан дика Ӏамалш дӀа ца евлла аьлла цо. وقد عاش قوم وهم في الناس أموات аьлла. А цхьацца болу нах бехна шуна нахана юкъахь, белла а болуш аьлла, царна пайда а болуш. Иштта хьо веллачул тӀаьхьа хьо вицлур вац, Ӏусман хӀунда ца вицло цхьаьна? Абу Бакр Сиддикъ хӀунда ца вицло? Халид ибн Валид хӀунда ца вицло? Имам Бухари хӀунда ца вицло? Имам ШафиӀи хӀунда ца вицло? Абу Хьанифа хӀунда ца вицло? ХӀунда ца вицло и баккхий Ӏелам? Имам Малик хӀунда ца вицло? Ибн Таймия хӀунда ца вицло? Дача, о динан цара дукха хӀума дина дела. Цундела бицлур бац уьш. ХӀа? Имам Ахьмад, имам ахьли сунна аьлла висина ву. Имам Ахьмад дуьхьал хилла болу нах бац Ӏедал балахь хилла болу нах, уьш, церан цӀераш хаьий царна? Ибн Аби Дуад хьахочу хенахь муха вуьйцу нах? Иштта цхьа муӀтазилит вара, цхьа воккха стаг вара, греческий философ. Ву а бен ца вуьйцу иза. Ибн Таймия вен веза, цхьа куьг таӀийна болу 300 сов къеда хилла боху цу хенахь. Къеданаш церан цӀераш ца хаьа царна. Просто 300 человек вара уьш. Ибн Таймия массарна вуьйш ву. И виц а лур вац къемат даллалц. Цундела вай дуьнен чохь воккхуш хилла хан юй, и эрна хилийта йиш йолуш яц. Цхьа цейл хилла, цейл хуьлу хьан, цхьа Ӏалашо хуьлу хьан, бусалба нахана гӀо дан, ялсамани яккха, эхарте хьан даккха, хьоьга дала иза. Ца хуьлий? Цхьа хӀума, цхьа. Мунафикъ нах муха: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى، ولا ينفقون إلا وهم كارهون، لا ينفقون أموالهم إلا وهم كارهون». Шен даьхни ца ло, ца деза, ца лууш бен. Ламаз тӀе ца бо, ца ваьлла бен. Цхьа а смысл яц, тахана тхан ледош ду вай тӀаккха. Вайн карара де. Декъалволчу АллахӀа вай дахар АллахӀ реза волчу агӀор хуьлийтийла. Вай далар АллахӀ реза волчу агӀор хуьлийтийла. Кху дуьнен чохь эхартан шортта кечам бина бен дӀа а ма довлийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.